Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. We dey search for the truth. Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth, you talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. I wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. I wan open mouth again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, una dey don reach again for another strong mock news. And we dey come piri pa pa nyakota nyakota pokina pokina gbogbo eke parara one of Africa. Agboko di Maggi, you know the first person to buy Maggi to take cook. When you cook it, no sweet. Only you go waka nyengli nyengli nyengli. You now buy the Maggi, you put it inside the soup. Na see finish, na make good money turn afar. An appointment wey God give goat, na make the animal dey shit waka. Oh God, an operation wey people can do. Animal na yancho na yancho. You know so, you know dey waka like that. So today mock news is not a small mock news, but it's very strong mock news. Oh God, oh God, my Igbo people, Izulu ego. Hey. But una don already understand wetin I wan talk, my Igbo people. Oyifeleme, Olaka, Ego Jolu, Ego Polopolo Nwa, Ego Tolotolo, Ikedu, Odenma, Ojikure, we dey go straight, no time. Imo Azulu ego. God, I no fit understand. Dem don thief una Benz. Wey dey say dem thief una, una don bend. No wonder why I come Imo State. Na so so pillar, pillar, pillar. I no know wetin make pillar, pillar full everywhere. I no know say dem dey thief una money. Some of una no know. From 2011 to 2019, over 106 billion naira for contract, ghost contract. I no know say as we dey, dem dey build some kind of, dem dey build another Imo State for contract. Dem no see the money. Contract, dem no see. Nothing, nothing dem see. Una know wetin dem call 106 billion naira? Some of una no know. Okay, make I tell una how many million e go be. But no be every time I go call dey come here. I come dey do maths like say na me and you go school, because some of una to read hard una. So I go tell you from 2 to 3 billion, you go calculate that times 106 billion, because you go say school dey understand the $1 million, $1 million dey give 160, no, 360 million naira. Then another $2 million go come make am be almost 700 and something, which is, make I just say, okay, make I just say $3 million make 10 billion. So calculate how many million dollars na loss under Russia, Okorosha, how you dey? Contract you dey give ghost. When you get working contract, ghost. Ghost dey collect contract. Ghost dey do road. I no know. Be like say Imo State, una get another state for Imo. But na spiritual state wey dey do road, dey do railway, hospital, but na ghost own. Dem no see the money during your tenure. Now people don provoke. Dem don come meet the new governor, put the new governor. Worowa ki kpokpofuna. This thing wey dem give to you so, abeg, we know say you understand. If you say we no know, we know say you and Russia cockroach. You understand what I mean now? But please, bring everybody to book, from the civil servant to the servant of one thing, one thing. Anybody wey dey concerned, we need the money, the Imo State money. Those of una wey never hear wey dey talk about am, Rigadilaba. The states, in all said and done, we found that the state, the amount of money, I'm not talking amount of money spent, but the amount of money that ought to be returned to the state, not committed for any contract or project, amounted to over 106 billion naira. In particular, the commission found majorly as follows. One, flagrant contravention of the Imo State Public Procurement Law number 12 of 2010, and all other extant loss on payment from public treasury of the state, which is a serious offense under the law in Imo State. We also discovered payments for non-existing contracts and projects, and the multiplication of contract awards and payments. I didn't want to use the word duplication because if it's duplication, it could have been fair. Because duplication means one and two. But this is multiplication where a particular contract is duplicated into about three, four, five different places and payments committed to such a number. Outrageous inflation of contract prices. Execution of contracts through direct labor by the functionaries of the government without professional skill, supervision, monitoring, certification, and even handing over sub-projects to the beneficiaries, resulting in shoddy and poor quality execution of projects. And it may interest Your Excellency also to know, when we talk of direct labor, you will see most of the records reflects a lot of contractors, companies, corporate companies, which actually were there on paper, but did not do the work. They were presented as contractors, big contractors for those various projects. Their names and accounts used for siphoning money. And having listened to you this afternoon, it's very clear to me that you took time and you did a thorough job. So I'm delighted that you were not influenced by pressure and did not submit to the side talks, that you took time, dotted the I and crossed the T. As you rightly recalled, I've been under a lot of pressure on arrival to this place to disband these committees. Nobody was able to convince me or advance any reason for such action. 106 billion naira e vanish. This one no be Buhari o. The problem wey we get for Africa, especially Nigeria, una no know who una suppose to dey hold accountable of wetin dey happen for una state. Many no know. Dem don build Nigeria sotey every time we go dey shout, "The president o, the president o, the president." You don ever ask yourself whether the president even know wetin dey happen for your state? I just dey talk am, no be for only Imo State o, both our Delta State, the thing dey. Your problem is your governor. Your governor get budget, that is, e get amount wey dem say dem need for Imo State to take do something. The president with the baby face go give dem the money. Their own now na to do. Your local government chairman na go talk about your area, wetin no good. Governor go come give dem. Those are the people wey una suppose to dey ask, "Where is our money?" You go leave your president, your governor, your local government chairman, your councillor, ward 2, ward 100, you go come dey go shout, "Vice president o," because say the vice president just dey wear one cap. "Vice president o, oh, oh, we must divide," because the president now, oh, ma dagba mekwe o, e no, they say, "You are showering me now." See now, 106 billion. You know how much? You know wetin that thing go do for Imo State? Na e don lost now, and you are still there. You dey look for the real Buhari, you dey look for the fake one, you dey look for the ear wey bend, you dey look for the thing they do, you dey look for South Sudan wey dey rule us. You are doing yourself. You go dey there, dey waste your time while your state is benitalized. You dey see money wey dem thief for your state now. Keep on still waiting for people wey their ear bend, people wey their finger no correct, people wey God mark do. Una sure say una dey reason. I dey talk to the reasonable ones o. You are wasting your time. The people wey you suppose get problem with is your governor, is your local government chairman. Nobody even know about you for Abuja. We understand the so still dey there, they still dey wait. I still dey talk to Delta, dey there, they still dey wait. You no talk about Okowa, you no ask them wetin be your, how they want to do your road, your like this. Wait for Buhari, keep waiting. Go straight around in no time. Those of una wey dey run to church to church, una no dey use eye dey see prophet, say this prophet can see fire. The prophet dey see beyond. The prophet na Omra Okombe. This news na for una. No be even news. This story na for una. Any church una just hear say the pastor dey see vision. Now they don even turn God. They don turn church now to entertainment. Do I know you before? Have I seen you before? Who is James? You come tell am James. Who is Vero? You come tell am Vero. Who is like this? You no go get sense. Wetin all these people connect with my problem? You no go think. They go come dey ask you, who is from this village? The village start with V, V, V. You go say, oh, Victoria Island. So the pastor go come jump comot from. I dey read this news dey give una because some of una, na entertainment una dey go. They don turn church now to entertainment. E just be like na joke. From there, the pastor go come jump from the village. Who is selling akara? He say, "Mama Ima o, Mama Ima o." You go dey happy. From there, you go jump. It's okay. Can I talk to you? Before you go come, pray. God love you. So wetin concern all this name wey you call before you go? The name sef, nothing, just that he wan let you know say he dey see. Some dey see, but they cannot do. You understand? So this news now, dey read am, dey give una wey dey run from one miracle to another. Church house, una know the old pastor name. Every una dey go church Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. This one na for una. One woman carry pikin, 1 year pikin, go church prophet for Ondo State. They come say, "Put your pikin for children class." Normally na go domon every children class, he give her to the teacher. After they close, abi no more. This thing happen from November last year. They no see pikin again. Where my pikin? They say, "No more." I mean, the woman say, "For the where?" They close church, they go meet pastor. They come dey do gudu, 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 gudu. They no know say the woman, before the pikin come outside, he push fire. The woman say, "Lie, lie to lie." He report to police. Police sef no do anything. Na there the woman take action, her husband take action. Those of you remember watch am last year when the woman dey talk. Rigadilaba. Police in Ondo State have announced that they are yet to get any concrete lead to effect any arrest regarding the case of a missing baby, Kolawole Gold. The baby was said to have disappeared during church program in Oshinle Quarters, Akure, Ondo State. The parents of the boy are accusing the church, oh, sorry, accusing the police of failing to properly investigate the matter. Ayodeji Moradoyo has more on this. Baby Kolawole Gold was declared missing during a program at Sotitobire Church in Oshinle Quarters, Akure, Ondo State on Sunday, 10th of November. The 1-year-old baby was allegedly kept in the children's department, but those in charge failed to produce him upon request by the parents. 11 days after, the boy is yet to be found despite series of allegations. I went to check on my child, then I discovered that my child was missing. I announced, I did everything. None of the ushers, the children workers did anything concerning the situation. I was the one looking for my child myself. When my wife went there, she couldn't find her son again, and we've reported to almost all the police stations in Akure. The mother of the boy also faulted the manner the police are carrying out investigation into the matter, which she described as shoddy. She said the police have not done enough to probe the church and its members. We reported immediately at B Division Police Station on Sunday, 8 o'clock at night, when the pastor asked us to go home. That was when we was like, "Is it possible for us to go home?" That was when we now went to report at B Division. But unfortunately, the next day, we were so disappointed that those we went to report to were now the one guiding the pastor. But the State Police Command says it is not shielding anybody in the case. The State Commissioner of Police said the command has not got concrete facts to effect any possible arrest. The facts of the case is that when the child got missing, the parents did not even deem it fit to report to the police. The investigation is still ongoing. And where we have not got a concrete lead to enable us effect any arrest, we cannot just go about arresting innocent people. As police continue with their investigation, the parents of the missing boy are running out of patience and they cannot wait to welcome their boy back home. Adedeji Moradeyo, TVC News. Woman, the woman, the husband say, "For where?" Na there people enter the church, scatter. Say dem don move the pikin. No be small wahala happen before dem come catch pastor. Dem don dey judge the cases now. Dem don sentence the pastor to life in prison with five people, abi six people, for kidnapping and other things. Now because dem no see the dead body now, now I'm not na. Say I'm na oriboto now. Say ewo chemu igari o. Abẹ́rẹ́ yẹn náà. You understand now? Those of you who hear what they talk, we rigadilaba. High Court sitting in Akure has sentenced the founder of Sotitobire Praise and Chapel, Babatunde Alfa, and five other members of his church to life imprisonment over the disappearance of a year-old boy in his church. Justice Olusegun Olusola found them guilty and acquitted one of them. After over 10 months of litigation, the judgment day has come. The suspects stood trial over the disappearance of a year-old boy, Gold Kolawole, in November last year in a church known as Sotitobire Praise and Chapel, operated by Babatunde Alfa. The issue culminated into the burning of his church, though the body of the missing boy was not found in his church. In his judgment, which lasted for 4 hours, the trial judge, Justice Odushola, convicted the prophet and five members of his church, having found them guilty of the two-count charge of kidnapping and aiding and abetting to kidnap, based on the circumstantial evidence presented by the prosecution. The court also condemned in strong terms what it termed complicity, compromise, and lackadaisical attitude of the Ondo State Police Command after Gold got missing, which also led to the burning of Sotitobire Church. But counsel to the convicted prophet said the judgment were challenged. Has been delivered. The judgment is either against or for, and whoever the judgment is against has a right of appeal. The fact that a judgment is against the defendant today does not mean they can't exercise their right of appeal. We will consult with them and take the necessary steps. On count one, the six of them were sentenced to 7 years imprisonment with hard labor. On count two, they were sentenced to life imprisonment without an option of appeal. Then the seventh defendant, because they say we have not proved beyond reasonable doubt the offense of destroying property or evidence, is discharged and acquitted. One of the six church members was, however, discharged and acquitted because there was no evidence directly linking him to the crime. Ayodeji Moradeyo, TVC News, Akure. Woman, some of una, since wey dem born you, I dey read the news for you o. See wetin this woman now, pikin don go. Even the man now, he go prison, he die for there sef. Omo yan, yan, yan. One kind pain don dey door for church o, Church of God. 'Cause some of una think say if una go church Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, una dey please God. You are not pleasing God. God say, "Thou shalt not worship any other one unless na me." If your heart is clean, your enemy, you no dey do any evil against am. Go do ajiku, you no dey chop people money. My guy, you go live better life. Una dey run from one place to another. This person water na him dey work. This person, very soon you go see. Before you go wake up, your leg don comot. You go use one leg take waka come. You dey see wetin happen so. So those of una dey waka up and down, na una dey read. Na so you go go church, you just sleep. Before you doze up, you be awe room. Now things now wey dem no dey see, church house wey dem feel say na house of God. Eti keye, eki hona. Mo go straight on down, is no time. Stubborn people. Kogi State, how una dey? Una don enter my problem. I read about Kogi, the kind thing wey the governor do, which is opposite. I start the news say the governor do something, do something. Before I look, put am. You, governor, you, your deputies, governor, your media aide, or na HIV, una come edit my video, come put road, small road wey you do. Then the one wey I put, una come remove am. Some of una go don see am for Kogi State. Please, I no read that news. No be video wey I put be that. I no dey please whether you be governor, because I know say na 4 years, 8 years you don comot. My talent go still dey there. Those are the things wey some people do wey make dem dey suffer now. I don please politician. All of us, I mean, we only, they are working for us. No need to please them. One minute na, una come edit. I suppose even sue you. Na people come dey beg me, say, "Barara, be patient. We no too get money for Kogi State." You know, you be sue well. I for don pick you. Your leg for no touch ground. All those poor people, if you dey stay poor man compound, if you hear recce, you go run o. You go see people dey, I go pick you, your leg no go reach ground. Owó weki tó tó, ti owó tiji, mi ká clear ayi. People na beg me say make I no pick you. Your state dey sink, Kogi sink now. Kogi State now, water don carry everybody. Even day before yesterday, I go Kogi State. Mami water call police station, call report say water carry pikin. For you to know the level of water, even mami water pikin loss. Those of you never understand about the kind of water wey I dey tell you about for Kogi State. Kogi State now, you cannot even wear rain boot. Everybody now na boat. People now dey buy boat. Dem dey go change their car to canoe, speed boat. Oh God. You come leave your state, go Ondo State, Ikewara, na there you continue go do campaign. Oh God. Hey! This country, dem don turn am to court. Attorney country na go court. We put you here for Kogi. Na Ondo State. You come even dey motor dey wave with your agbada though. Those of you never see how Kogi State don turn floodalized area. Kogi State dey flood to now. Even mami water, everything, water, e tire. Mami water don swim, swim, e tire. Na go dey tell me say, "Barara, have you called the house?" I say, "No." Everybody with his state make e dey. Those of you never watch. Rigadilaba. Ahmad, dinga zuwa da hankali mana. Ah, Oga. Man, this is Ganaja village. Come, we go. Daddy, where they go again? I'm going up again. Alhaji, this is the condition of things we are in Lokoja, that a lot of businesses are standing still. There is production of coal on the ground, but there is no road for trucks and vehicles to come and pick the coals. If you even look at it currently now, there are even two, three vehicles of coals. All these trucks you see stuck in this water are carrying coal. No movement. Kogi State is on a lockdown. For us to even cross, we have to use a canoe. And this is the only road linking. And as I'm talking to you in the canoe, this is an express road. Momina, Marcia, you want to edit this one? All your people, dem be say, now because of that thing wey dem do so, more news for Kogi State for you to edit my video. People go dey feel say I dey work for you. See, so na even say bribe me now, I for no see talk. You understand? Understand? Well, you edit my video without my notice. I'm coming to sue you. You dey see Kogi State, e leave am, come dey go waka up and down. You no come take care of your state. They'll say na natural disaster. Even if it is a natural disaster, you have to fiscalize the place. You have to come talk to your people. No worry, you dey on those Etikere APC. I don't even know the meaning of APC again sef. I'm gonna go straight to other news, no time. Our Nigeria youths, they don dey upgrade. No be every time we go come. Nigeria dey do 419. Nigeria dey do like this. Nigeria dey thief. Nigeria youths don dey upgrade. Just that people no dey show them. 19 years old boy, 19 years old boy, 100 level for one university. I don forget am, continue full my head. See the boy here. O build the rocket. Oh, those of you who no know rocket, rocket, like rocket. You understand? I dey wan simplify am. Go like somebody now dey find your trouble, and the person now dey for Aso Rock. You understand? You can send the rocket from here. Go carry am, go come bomb you, go no bomb you. Oh, you see rocket bomb. This boy dey do am. For our independence day, do rocket, take celebrate us. Small boy, kalatobo. Those of you know they say kalatobo. Mean small pikin, 19 years old. He brain dey spactalize. He dey do water. Others wear water till they rush. Jigiri, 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 jigiri. He water na kigbe hana. He dey do am. Nothing wey the boy no dey do. The boy, he brain dey hot. When you touch the brain, oh, you smoke. If you knack the boy head, smoke dey come outside like dew. And he correct like that. Only now, he smoke all vaporize. Oh God, ọmọ wọjọ Igbo para. Be patient, you too. Your English too strong today. Be patient. Vaporize. Tipo, oye, you understand what I mean now? Those who don't know, watch the boy. Rigadilla. The greatest resource of any nation is its people. A nation that doesn't recognize this cannot drive growth by tapping into the abundance of talents on its shelf. 19-year-old Baba Timileyin is proving to be one of the many young Nigerians that could yield a lot of returns if properly groomed, given the right environment to build his talents. His knack for replicating inventions, however small, is worth noticing. Join us as we visit the home of a man whose desire is to launch the country into space. Here I am to launch a rocket I just made to mark Nigeria's 68th independence anniversary. And I'm Following this viral video of a young man launching his mini rocket to celebrate Nigeria's 60th independence anniversary. Channels TV Eyewitness Reports crew visits his residence, tucked away in Maya, Imota area of Ikorodu. How are you? Fine, sir. I'm very happy to see you. I'm very happy to see you. Yeah, come, come in, come. Baba Timileyin Daomi takes us to his room that he has converted to a workshop from where he fabricates most of his works. I've been using it for a while because I just decided that because it's a lot of fun before I start getting another shop outside. Okay. So I just decided to use my room because this is my room. So this is the water fountain, as you can see here. This right here is the digital microscope, even a vacuum cleaner. And here is the rocket itself. Okay, okay. Yes, sir. So we want to take this out and see how that works. So, okay. This one I made it from the scratch. Even the pumping machine right here, I made everything from the scratch. Just some PVC pipe, as you can see. Here's the pump right here. So I just have to bring the power. So that's the pumping machine. Yeah, that's the pumping machine. Can you tell us how it works? Yeah, the water stays right here. The pumping machine then pumps the water to the top right here. Then it distributes the water back to the base here. So just do it continuously. The 19-year-old 100 level political science student of the University of Ilorin, one after the other, presents some of his works, which include a water fountain, an electric microscope, and his mini rocket projects. Some of the students now in school doesn't know that ants have six legs. So with the help of the thing, you can see the hair on the ant body. Well, these are the people we need to promote. This one na we, all the news people, all the media people, this one na the people we suppose to dey promote. Na koko iniso kikebe kama promote, promote ivie. This one na the people. These people need our help. This one na people we suppose carry comot for this country. Wey dem suppose join this, dey go school for outside, wey go give scholarship. The governor of that state suppose give this boy scholarship. You understand? Even if una no wan give am, we the ordinary citizens, because e get one thing wey dem say dey do so, that rocket, e still touch us. Because some of us, you understand? So no worry. We the area people, we will donate money for you. Not be for you to go school first o, no. You go help us do rocket. You understand? You know where I dey go. That one wey fit bomb like 50 people, 60 people. We wan try something. If the thing work, all your education is on me. You understand? Una know where we wan send am go now. Just send am reach there. Come bomb him. You understand? No be everything dem dey talk come out. Understand? Boom. Then in the morning, dem come hear say, hee, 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 Ogure. Egwu egwu Jesus, egwu egwu. You understand what I mean now? So this one na the people we suppose to dey help. We need to promote all these people. No be every day, yahoo, yahoo, yahoo. Una just dey promote. Nigeria don scam. Nigeria don do like, Nigeria can do something. E come be like say Nigeria youth no get brain. Oh man, I want to invest in you. Like rocket. I can rocketalize you. Go through the other news, no time. Those of una wey dey obodo oyibo and Nigeria here or any other country, even if you are not a citizen, but you want to invest in Nigeria, you wan get building, you wan get house, you wan get land. Oh yeah, now this is your opportunity now to get land for Abuja. You know where dem call Abuja? Na be our capital state, where the president, where you take dey see the president, dey see the politicians, dey see all those. You understand what I mean now? No be small thing. Those of una wey no know Abuja, Abuja na one of the fine state wey we get. Tree full everywhere, tree, tree. You understand? And Abuja, you no go see gutter. All the gutter dey inbuilt, inbuilt, inbuilt. You understand? E no be like all those the rest state. So now, I dey read this news to una wey dey stay outside country or anywhere. You wan buy land for estate. This one na estate now. Dem wan develop the new estate now for Abuja, and the estate dey close to Winners headquarter, close to one big university like that. I don forget the name, things full my head, but when I wan play the video, una go understand. So those of una wey wan buy land, to get land now, because dem dey do promo. Because no be every time I just come dey say Nigeria do like this. Sometimes I still go make una get property. You understand what I mean? You get it? You understand now? Now I just come here dey make you dey laugh. So before, dem dey sell 100 by 100, 1.8, because dem wan develop the estate. But now dem dey do promo. Ask me how much now. I no go tell you. Dem dey sell am now for 900,000. 900K. How much for gold bottle? Gold bottle wey you dey burst for club, 150, 200. Because I don still buy some. Baba, I get pa. You understand? I don still do. Get property. How much for iPhone 6? iPhone 12 wey dem wan call iPhone 11. How much? You buy plot, 100 by 2 plot. Then 100 by 50. You don already know am. 450. So they are doing promo. And the estate, no be here, better estate, politicians, senators, dem don dey buy. And I say, no, my fans, I need to tell una this something. And this one is legit. So now that dem dey do promo, the first 20 people wey go register, wey go pay their 20,000 processing fee, dem go give you your plot of land number. Then you are paying this money once. No carry your osusu come say na daily pay. Make pay since na promo, na once. The 450 once, the 900 once. Send anybody wey you wan send. Na your spiritual wife, your spiritual husband, send am make go check the land whether e go fit dey come there, because this This estate wey dem wan do so, for even person to come press you for night, e no fit pass gate o. You understand? Those of una never know about the estate. Rigade laba. Abuja, Nigeria, everybody! Have you been looking for a great opportunity to own your own property? If yes, opportunity don come o. Oya, sharp sharp. You know say a home and garden is fast selling out on promo from now till September 30th. Our price ranging from 2,000 naira to 5,000 naira has been down to just 1,000 naira per square meter. The one for 1.8 million naira is now sold for just 900,000 naira, which is for 5-bedroom duplex and boys' quarters, while the one for 900,000 naira is now sold for 450,000 naira, which is for 3-bedroom duplex and boys' quarter. Oya, hurry now as the promo dey hot. You will get your plot number immediately you pay for your processing fee, which is just 20,000 naira, and you will be scheduled for site inspection immediately. Site location by Auta Junction, immediately after Bingham University, by Living Faith Headquarters, Goshen. For inquiries and reservation, please call these numbers: 080 5486 9114. That is 080 5486 9114 or 080 3057 9993. That is 080 3057 9993. A home and garden, creating the home you want. So Okinana, go and buy your plot of land. You understand? Go and invest. And na so I go smart buy car. My car now don waste. All the leg don dey shake, jig, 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 jig. So I use the money buy land now. If I don appreciate, I waste how many million buy car? I no fit call am, I no go fit say I get money. You understand now? So please, all the youth, no dey feel say those people wey you dey see, they get money pass you. No. Na investment they invest. All the money wey you dey take dey pop champagne, dey do foursome, threesome, dey go take apartment for Lekki. Invest now before you call the call say na the winch for your family. This thing wey you dey do, I don do am. So now let me dey read this news to una. Those of una wey dey obodo oyibo, please, their contact be this. Call them, tell them say you are from me. You understand? So that I fit get discount. You understand? You get discount. So tell them say you are from me. Na the number be this. Na my very good friend, na him dey sell am. I trust am. So no fear. Anything wey you get there, call me. 'Cause me and this guy don meet while I follow am dey for Abuja. I no fit put the picture there. You understand? Because of security reason. But the next news wey I go read, I go go the land, I go video the area, then I go let una know so that una know am. I wan make all my fans, no be every time una dey come dey laugh, dey comment, dey change my picture, come dey tell me to invest. You understand? Go and get land. And thank me later, no time. This news na to all my Nigerian brothers wey dey travel dey go US, and those of una wey dey US, please. The killing of black cannot stop, no matter how we march. Black life matters, black life matters. After all those plenty plenty wuru wuru yaga yaga zigi zigi fane fane, the thing still happen. They still kill one, they shoot it back to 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 to. Now this present one, another black guy, he go supermarket, people dey quarrel, husband and wife, hey, I mean dispute to eti kan smart to gbe, you understand? He wan smart. Say ya make settle the something, and they don call police. Settle fight, husband and wife don go, police come now. Na the black guy, na they call the harass, the harastalize. The black guy say, see the guy o. He call the, you understand, you know black people say, are you mene? What is wrong with you? Whether one police, I don't know whether he graduate from Nigeria SARS. Nigeria SARS, whether they don dey date us, I don't know. Now he shootalize this guy. Three gunshot. Gunshot in the head. Posa, posa. Everything jaga, jaga. They shoot the guy, now the guy take die. Those who never watch what they talk am. Rigadilaba. Now, Texas police officer is facing murder charges in the shooting death of a black man who was reportedly trying to break up a fight. It happened Saturday, about an hour northeast of Dallas. Mireya Villarreal is following this story for us in Irving, Texas, and she joins us now to talk about this. Mireya, what do we know about how the shooting happened? Hey, Vlad. So what we know right now is what we've heard really from witnesses and family members. Obviously, right now, Texas Rangers are involved, as well as the local police department, who asked the Texas Rangers to come in and help investigate this. They are obviously staying very tight-lipped about the full investigation as they kind of continue to talk to people. But witnesses and family members do believe that Jonathan Price went to a convenience store on Saturday night. While he was there, he saw some sort of kind of domestic violence situation happening between a couple that was there at the convenience store. He stepped in to intervene and also de-escalate the situation. Sometime after that, the couple took off, but he stuck around because police had been called. And from what witnesses and family members are saying right now, police showed up, including the officer who has been arrested. He was told, he was walking away from the situation, from what Texas Rangers have put out more recently. He was resisting arrest, but in a kind of non-violent, kind of non-aggressive way. And at the moment, he got tased. And then shortly thereafter, he was shot three times. Again, witnesses have told family members that as he was being tased, it looked like his body may have convulsed, he may have fallen forward in some sort of manner, and that's when the shots were fired. Again, all of this still under investigation, though, right now. So all my Nigeria wey dey US, please. Now they find say I get right, I get. If they shoot you go like that, you go pay me because you never even fasa me. You never send me anything. So now let me dey read this news. If you see where they dey fight, waka your own go. If police come, just cool down. Make they carry you go, later we'll come bail you. Because their police station sef, e fine. Now go farm rude boy. Kí ọmọ yẹn kí P Square. Akasawe. Juju no dey from here dey go that side. Because whether they dey fear the flight, I no know. So now I say they read for now. And na wey dey Nigeria here wey wan travel go, please. One mess matter, they dey quick dey shoot. Police dey now, they quick dey shoot. No matter we do Black Lives Matters, no matter we see protest here about SARS, the thing go still continue so. So now, please, I dey beg una, use your brain when you see their police, and they dey come. Hands up throughout. No even make they carry you go anywhere. Una go straight other news, no time. Things wey dey happen for Nigeria here, e doesn't dey happen for Kenya. Hey God oh, hey God, hey God. One woman wey never reach the time wey e wan take die, the woman go just die for this corona period. As the woman die, be like say the woman die for city. You understand what I mean now? You know people now, na only dead body dem dey like carry go village. So whether where dem wan bury the woman put, you understand? As dem dey carry am dey go, the woman say, "Ah, for the where? Even the grave na outside. Light no dey the area." The dead body come dey fear. The dead body say e no dey move. Before we look, the woman spirit now, e spoil the car. Wetin dey happen for Nigeria here? E don happen for that side o. Because of that one, no be small hold up. I was there in Kenya. Traffic. The dead body say, we beg dead body, but they say no, say no dey go village o, say they go bury am for city. Those of una never watch am, because if I dey talk, I say, "Banana, you do." Na that thing I just dey hate for una body so. Una no dey believe me if I dey talk something. You understand? Una guys say, "Banana, you don, how can dead body say no dey go?" The guy say no dey go. He say because na city, na him take do everything. And wetin even pain am? One of the guy, you understand, the woman wey die so, one of the guy, you know, you understand, all those things na come provoke the woman say no, say because he wan monitor the guy. You understand? Those of una watch how they talk am. Well, the burial of a woman in Luanda in Vihiga County has been suspended for mysterious spiritual reasons. It is believed that the body of the deceased has caused the vehicle to stall in defiance of the decision of her final resting place. As strange as it sounds, this is not a new phenomena. This traffic congestion has a mystery behind it. A vehicle ferrying the body of a middle-aged woman is the cause of the traffic jam. They say she refuses to go to her marital home for burial. The gathered people have a proven solution that also bears some degree of risk. Mwili itapinduliwa. Kama ilikuwa imeangalia huku, itaangalia nyuma. Huyu mama ataenda nyumbani. Na huyu bwana. Wanaweza badilisha mwili jinsi wamebadilisha hivi na wafike mbele wapata ajali. So wangeshauriana na wafanye uamuzi ambaye itasababisha kusikuwe na maafa ingine. Angetoka na wasee wa Sima, Aende nao huko nyumbani wamwongeleshe kwa mochari. Wakishamwongelesha kwa mochari, akifika nyumbani wajue vile watafanya, akae naye kwa gari yake yenye amebebewa hapo. Awe anamwongelesha akienda nyumbani. The estranged husband has refused to woo back his deceased wife. Sasa amekaa kwa gari ingine na yako kwa ingine. Amekataa kwenda nyumbani. This, according to the residents, is a learning opportunity for many a married man. Amekataa kwenda nyumbani sababu alifukuzwa. Sasa ushauri wangu ni kwa wanaume, wasitese watoto wa watu wakiwa wanaishi nao, wawaheshimu wakiwa hai. Charity Mwangi, NTV. Well, I no even understand the reason why they even dey read this news na to all this Africa dead body, all this Africa ghost. I wan read the news for una. If una die, una dey get power, and una go die, so una go just dey there, dey make people dey fear. Now you off car, come cause traffic, say you no wan go, you no wan go that side. Where you wan come go now? Me, I wan even put am now. Whether na this side now, I no wan do put am here, make people no come go fear. I wan put am now so una dey watch. Ah, Africa ghost dem sef, àwọn ṣe stubborn ni o. You understand? So wetin dey happen for here still dey happen for Kenya. Ìwé Kenya na Nigeria bo. Again, e dey degba. Fún juju off and blast. Say no dey move. Off AC. Eh? Go through other news, no time. For this world, dem don dey really dey see us finish. Una don really dey see us finish for this world. You go any other country, Nigeria, Nigeria no good, Nigeria no like this, Nigeria no like this. Those one never pay me. The one wey pay me na Google. But we dey pronounce am as Google. This Google, you, your own self don still dey start. E don still start to dey insult us. Our only girl wey win Miss World for the world, wey dem dey call Agbani, put am as sexy as this girl. You fit type now the most ugliest Miss World in the world. Na our sister face dey show. Na our Nigeria girl face dey show. You, as me and you dey talk, short one. Say the most ugly, the most wowo, you even put wowo, no put ugly. Na this fine face go show. The thing pain me. E go go. That is, you are downgrading our beauty. The first girl to win this thing for Africa. And you, this is insult. Those of you who never watch this girl in 2001, when she take win this thing with her very nice shape. Oh, Rigadelaba. Is Miss Nigeria. You understand? No, the reason why I dey vex, I know. But why I come dey shake, dey shake? I say, wetin make Google do this thing? Sister, the reason why Google do this thing, na because of one of your video, 2002, wey you take bring the crown come. If you never watch am, go watch am. If you watch that video, oh God, hey God, hey God, hey God. Espresso. Those of you no, make I no talk. Those of you no watch the video. Oh yeah, Rigadelaba. Agbani, it's such a pleasure to meet you. This has got to be a very difficult evening for you, one of mixed emotions. You're closing the chapter on what has been a phenomenal year for you, and you're passing the crown to yet a new girl. What would be the single most important piece of advice that you would offer our new Miss World? I'd say to whoever wins the crown today, just have fun, really, and make the best of your year. It's a once-in-a-lifetime opportunity. You're the lucky one to have it tonight. So just be yourself, have great fun, and acquire as much knowledge as you can traveling, and just have a wonderful time. Thank you, Agbani. Ladies and gentlemen, can we please welcome back the 10 most nervous women on the planet? One man, you go sue the person wey sell that wig for you, because e dey see you, you be like willy willy for you like that now. Momo put it. E be like na this one I go look. You don look the first one. You understand that? Una see na, no, na these Nigeria people, no, na cause this insult to us, because some of una, una say why God go do this to us? No, na bring this insult to us. Any small thing una see slim girl for area, una say agbani, agbani. The thing dey cause fight here. The agbani, we no know say God go dey hear. No, no, no. These are our beautiful. Sorry. Now they don say na Nigeria get the most ugly wowo Miss World for the world. It's not good. So we remove our sister face. God go change this thing with immediate alacrity. This insult to our personality of human pofiondo. Omo ojo oyibo, mo parara cool down. We'll go straight on that. There's no time. If you be Nigeria politician wey dey thief our money dey go obodo oyibo, I don come for una. This news na for you. Those of una wey go thief Africa money, not only Nigeria. I dey talk to Africa leaders wey dey thief money wey go take build Africa. Una come dey thief am dey go another country, Europe, Asia, America. You are a disgrace to Africa. Una see this man, eh? Oh God, Etise, Owusu Boko, Irade, no, no, Irade Yakubu, me say na God. You are a good person. This man wey you dey see so build one of the best hotel for Ghana. And where this man build the hotel put, no be Accra. Accra na be like Lagos. No be Kumasi. Kumasi na be like Abuja. He build am for Akosombo. For Akosombo. Akosombo na fish dem dey do there, fish. Yeah, fish. Eti with tilapia. The tilapia wey you dey hear so na Akosombo. No company there, no rich people there, nothing, nothing there. He build one of the best hotel for Ghana there. Make e people, make e bring development come. Now, now, as me and you dey talk, anybody wey come Accra, na there, na the hotel dem dey go now. The hotel no dey Accra, dem come from Accra, dey go the hotel. Wetin this man do? And this man say wey dey wan start this thing, nobody for Ghana give am money. Na South Africa na borrow am money to take do this thing. You see Africa? Una see what I say? Those of una no know about the hotel wey one of our brother put the boy Mumu. This guy, you are good, you are good. I like the way you take dey do things. Whether na Ude, abi na Ude Mayan. This guy try. Go interview the man. I see this video for YouTube. I say no. I need to read that they give Africa people. And those of una wey no know this guy, follow am for Instagram. He dey bring beautiful, beautiful things about Africa. Make you know say Africa still fine. Those of una wey watch the hotel, if you see the hotel, waka come on. Oh yeah, regardez là-bas. Welcome back to the YouTube channel. It's your favorite village boy, Mr. Ghana Baby, and I'm back again with another inspirational story. Look behind me. Your favorite village boy is living luxury today, but even when I live luxury, I still have to let the almighty slippers represent. I'm not gonna change because I'm living luxury. A village boy telling the African story in an African way. But hey, I've been to almost all the 16 regions of Ghana, but I would say that the eastern region of Ghana is untouched. It's untouched. Western region. I normally say that the best come from the West, but hey, Tadi people, forgive me o. Eastern region takes the cup. And I salute each and every one of you from the Eastern region. It's time for you to leave Accra and come back to the Eastern region and come develop this place just like the founder of this prestigious hotel resort here in Ghana. And his story is just inspirational. Like, I just can't wait to share this story with you. I mean, do me a favor. Before I go and talk to the founder of Royal Senchi Resort, like the video for me. And if today is your first time seeing this, It bring development now to the village. Everybody now, as I dey talk to you now, dem dey hang your girlfriend there. If you are in Ghana, hang your mudure, you go where Aje, Awo, Aje. Everybody now wan go the hotel, one of the best. And now dem say this corona period now na promo. See wetin this man do? Delta State. If UK no arrest some people, dem will not build estate for Warri. Oh God. All the ones wey dey my state, if dem just get money, Lagos, Lekki Phase 1, Banana Inn, Banana Art. Una don go do. Lagos now, everybody don go Lagos, go invest, invest. Lagos don full reach neck. Very soon, una go sink for the Lagos, una never know. Lagos, everybody, even people wey dey Warri here, wey dey for government house, dem dey stay Lagos. From Lagos, dem dey come work for Delta State. Una no wan bring development to una state. Una just dey waka, everybody just dey run go Lagos, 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 Lagos. No worry, monkey go go, e no come back. Keep investing, something go happen soon. Invest in your state. This one now na your even government money, the one wey you thief now, dem even dey talk so. All those one wey you thief, invest am inside the Delta. People go come from different place come because of that thing. You know people wey dey come from US, UK. You know our politician now, as me and you dey talk, wey wan go hang people children now for the hotel. E can hang him bobo now. Even before I dey even dey talk, some politician even know about this hotel. Invest in your state. Invest in your village. Those of una wey dey thief our money, invest the money here so that we will still understand. We understand the. May God bless you. No worry, anytime I come to Ghana, I will see you. You are a good person. I'll give you something so that you can do another thing. Go straight to other news, no time. So my people, una don already know who dey design me. Dem call Posoko. Oh God, oh yeah, oko ekombe. Oh God, they dress like Igbo people. Oyife na-eme, ọ na-aka, ego jọọlụ, ego kpọlọkpọlọ, kedu, ọ dị mma, o jikwure. Oh God, but now you too dey speak Igbo. Na una wey insult me o, na then I dey learn the Igbo so, una just dey insult me anyhow, una dey call me ewu, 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 you understand? So if you like wetin I wear, na my brother Posoko dey run am from Posoko family, na him number be this. Call am, you understand? E go run am for you. Go straight to the other news, no time. So my people, na here I go just stop my next video. One of Africa. See you later. Good time. Parada wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Hey, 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 hey. Parada dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock news.